Aziyar Bormar bútoror update hóbor. Bormar janta bahini step loiyé loraire mumikká barai loizaibolla buliyóre. Tinnúa sairgúa bagi dhail loi háwassanna gorí radi robbot óiye Bormar janta bahini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó zará daily hóbor hóbori soódde asó, onorá beggín gom asó buli acá gorómor. Alhamdulillah, muiyó gom asóm onorár doborote. Hás gorí aziya ar motto onorálla kessú Bormar bútoror update hóbor loiyóre házir óiyom. Aziyar tarík óilde 21 tarík Me 2021, aziyar din óilde bicibbar. Acá gorómor aziyar hóbor bó onorá fottíek zone cúruttu lóti ahér foijjonto saibón buli acá gorómor, ar onoráre zeddúr farom héddúr buzái dibolla cesta gorim. Border News Agency report mutabek zana giyé de, Bormar janta bahiniye mumikká loraire barai loizaibolla step loiyé, ar tinnúa sairgúa bagi dhail loi háwassanna gorí radi robbot óiye. Hon hon bagi dhail loi de asé ítara háwassanna goijjé hoódde Bormar military janta bahiniye hénnan onoráre cúndor buzái dibolla cesta gorim, onorá cúndor gorí fúniban buli acá gorómor. Border News Agency report mutabek zana giyé de, 20 tarík Me 2021, yáni buidbar din, hóbor ennán publish goijjé Border News Agency ttu. Tanazari Dhaing, Kayin Amyuta, ziyán náki así rung asé, híyan mazé KNU, Kayin Amyuta Lumiro Themedo, KNLA, PDF, People Defence Force, itarar loi fúfong gorí óre mumikká loraire barai loizaibolla, ar zindiki bagi ókkolor átor mazé zaga ókkol giyé goi, híinore wafes hobza gorí óre, ar military janta ókkole ucók goríbolla buli asé. Ítara háwassanna goijjé hoódde hénnan 20 tarík Me 2021, yáni buidbar din military sorkaror torfóttu statement bair goijjé. Yar fore zaiyóre aró ítara zindiki bagi ókkolor átor mazé zaga ókkol giyé goi, híinore wafes fírai aníbolla, military átor mazé aníbolla beca beci cesta ókkol gorér hoódde hénnano zana giyé. Ar híyar fore zaiyóre Arkanor mazé zindiki zalem Mog bagi ókkolor átor mazé zaga ókkol giyé goi, Bormar military janta bahini ókkolottu, iínoreyó wafes fírai aníbolla, mumikká loraire barai loizaibolla, strongly lorai ókkol goríbolla beca beci kucíc ókkol gorér buli hoi Bormar military janta bahinir torfóttu statement or sáñte elan goijjé de ennano zana giyé. Acá gorómor onorá buzí faijjó. Aziyar hóbor óilde eddúr, añárar hóbor soóiya, fúnoiya, like, comment, share goríya, onorá beggúnore cúkuriya. Endilla interesting update hóbor ókkol faite mone óile onorá añárar YouTube channel mazé notun óile YouTube channel bóle subscribe gorí rakíban. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.